¿Estás seguro? Hi everyone, the Spanish word of the day is seguro. Seguro. This is a Spanish adjective, and it can also be a noun. As an adjective, seguro means sure, confident, or safe. Seguro as an adjective is masculine, and segura is feminine. The plural form is seguros or seguras. Now let's see a few examples using this adjective. La casa es muy segura. La casa es muy segura. El hotel es seguro y limpio. El hotel es seguro y limpio. No estoy totalmente segura. No estoy totalmente segura. Miguel no está seguro si cerró la puerta. Miguel no está seguro si cerró la puerta. María es muy segura. María es muy segura. ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? Carlos es muy seguro de sí mismo. Carlos es muy seguro de sí mismo. As a noun, seguro means insurance, lock, or safety pin. Who would have thought? Seguro is a masculine noun. And because it is a masculine noun, you can say el seguro or un seguro. The plural form is los seguros or unos seguros. Now let's see a few examples using this word as a noun. Los seguros de autos son muy caros. Los seguros de autos son muy caros. Tenemos que conseguir un seguro para la casa. Tenemos que conseguir un seguro para la casa. La puerta tiene seguro. La puerta tiene seguro. Don't worry. Se le cayó un botón a mi suéter. Le voy a poner un seguro. Se le cayó un botón a mi suéter. Le voy a poner un seguro. Okay, as you can see, seguro has a lot of meanings. Leave more examples down below using seguro as an adjective and as a noun. Okay, that was all for today. I hope you liked this video. Don't forget to subscribe and also click on the bell icon so you can get notified every time I upload a new video. Visit smlessons.com for more free Spanish lessons. If you like what I do, please consider donating to this channel. You can do that on smlessons.com, and I'm leaving a direct link to that in the video description down below. You can also support the channel by sharing this video with your friends and by giving the thumbs up. Thank you so much for watching, for all your support, and I'll see you next time. Bye!